Aku tuh ya kalau buka puasa itu selalu makan gorengan, kalau enggak yang manis-manis kayak kolak apa es buah gitu ya. Tapi itu tuh bikin tenggorokan aku tuh sakit, jadi aku tuh sering banget batuk gara-gara makan gorengan. Tapi selalu aku ulang-ulang gitu loh. Tapi aku punya solusinya, yaitu madu brokasma ini. Jadi dia itu madu yang dapat membantu meredakan batuk ya. Jadi dia itu jamu juga. Untuk aturan pemakaiannya sendiri 3 kali 2 sendok makan per hari ya. Tapi berhubung lagi puasa, jadi aku tuh konsumsinya itu kalau mau tidur sama habis sahur gitu ya. Biar siangnya itu nggak batuk-batuk terus gitu loh. Soalnya kan gugup banget ya kalau lagi puasa itu batuk. Jadi satu botol madu brokasma ini beratnya 200 gram ya, dan ini udah POM jadi aman buat dikonsumsi.